Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Ogostor 22 tarík, 2026, ARN News Channelor torfóttu añí onorar bái Salman. Yar age Rohingya koumor uore soillé dé zulumor uore IIMMor torfóttu lagatar takid gorát asé. Ítara takid gorédde ki buli hoilé, 2012, 2016, 2017 lóti loi e foijjonto Rohingya koumor uore zedún zulum soillé, ún bekkúnore IIMMor torfóttu lattat takid gorát asé. E Rohingya koum ólore Arkanor zobinottú neelai edde e thaim ibár mazé hátiyar dóijje dé dhaiyok ólor buniyadi edde kirdaror uore tará takid gorér. Ar takid gorédde thaimor mazé noya sobut ókkol, noya gowá ókkol, héndilla takid goríbar noya moka ókkoloreo tará tuli dórer. Duniyair adalot ICC edde duniyair kraimor adalot ICC loi baza asé dé, ínollai sobut ókkol loibállai zera gorédde híyan. Kemp 9 lombor bolok F3-r sammazi Kamal Husen hoó dé híbare ARSA-r fuaindé loi zaiyóre beci mairdór goijjé dé híyan hóbor uçí aiccé. E ARSA-r fuain hín komandar Ibrahimor matá háte aiccé buli boyan diyé. E mazire dóri loi zaibar age tar górore sairó dhákottú gíri félaiyé. Gíri félanor baade ítare dóri loi zaiyóre ahér beca beci mairdór goijjé dé. E beci mairdór gorónor baade lobozan óigiyé dé tollai e Kamal mazi híbare rastar hañsar mazé félai giyói dé. Ar Kamal mazire e mairdór goríyone rastat félai giyói dé halotor mazé íbar femilir torfóttu IOM-or hácfatalor mazé bótti goráiye buli zana giyé. Aijjó foijjonto e Kamal mazi IOM-or hácfatalor mazé elajot asé buli zana giyé. E rifuzi kemor mazé e gundar dol ókkole maincóre mairdór gorá, maiyafuaindóre bolotkari gorá, maincóre humki diya, yabar hámottu loi e dóronor goto haliya Hácco Bazaror mazé Rohingyar babot uggúa boro dóronor long tebul goríyore hotábattari huá bóla goijjé. E mojlis híbar mazé boro boro hásti ókkol, elómdar ókkol, Rohingyar kissú manúic ókkol, kissú siyasi ókkol, kolejor profesor ókkol, RRR-r manúic ókkol miliyóre bekkúne Rohingyar mutallek hotábattari hoiyé. Éçe bútore Bangladecór uggúa zani mani politician ar historian profesor, en profesor diba bibinno Cambrian Universityr mazé zaiyóre profesori goré dé hén manúic. Ún bekkúne miliyóre uggúa mocora goijjé dé, e mocora híbar nam diyé dé, hoddúr dure sámne zaiyóre Rohingyar wotoni wafasi ói faribó dé. Mot milai hoitó sailé Rohingya ól hoóñtte wotoni wafasi ói faribó dé, yíanor mutallek hotábattari hoiyé dé. Yíanor mazé hoiyé dé ki buli hoilé, Rohingya hoó dé ún bilkúl Bangali no. Rohingyar itihas asé, Rohingyar rosom asé, Rohingya ól házar bosór lóti Arkanor zobinor mazé bosobas gorí aiyé dé yíanor sobut asé. Edún sobut tákonor baujudó Bormar militeri ar Bormar musolman ólore dei no fare dé héndilla politician ókkol ar bidecór zobinor mazé asé dé kissú itihasbid ókkol, ún bekkún miliyóre Rohingya ól Bangali buli hoiyóre ekkán propaganda sóradde. Hákikotor mazé Rohingya hoó dé ún Arkanor. En hoiyóre e profesor híbaye Rohingyar mutallek lamba goríyore hotábattari hoiyé. Íbaye aró hoiyé dé ki buli hoilé, e Bangladecór kissú midiyar mazé e Rohingya ólor hélaf, e Rohingya ól madok karbari, atonkobaди, jongi, hóram manúic, en hoiyóre lekaleki goré. Íbaye aró hoódde, ekkán zagar mazé 10-12 lak manúic thal mari táile, éçe bútore ARSA asé, ARSU asé, ARA asé, endilla aró hátiyaror dhaiyok ól asé. Tará tará maramari goré. Íin sailé becittú beci 5 óite 10 házar, yátoba becittú beci 30 házar. Ei 10 házar, 5 házar, 30 házar manúic iínolla buli 12 lak maincóre hóraf buli hoiyóre zahér goré dé híyan victim blame, yían bilkúl bála ham noó buli hoiyóre íbar nizor moncáre zahér goijjé. Ei mojlis íbar mazé aró ekkán háit goijjé dé mamela óilde 1962-or mazé militeri hókumot kub gozil, hélal dóri Rohingya ólore Rohingya buli hoiyóre, Arkanor manúic buli hoiyóre dhaki giyé. Yíantu ei 8-10 bosór thaim yíanor mazé Rohingya ólore bilkúl Bangali buli hoiyóre duniyar muúntu zahér goríbar kucíc gorér. Militeri 1962-or mazé hókumot kub goilleyó, e thaimor mazéyó e militariye Rohingyare Rohingya buli hoiyóre dhaikké mani loiyé. Niyom goijjé, táinsu goijjé. Lekin Rohingya loi kothin ói giyé de 2010 táinsu or douror mazé, Min Aung Hlaing or douror mazé, e dóronor hotá ókkol e mojlis íbar mazé huá bula goijjé. Hás gorí e mojlis goijjé de Bangladecor midiya ókkole, Bangladecor manúic ókkole Rohingya ólore golot nozoriya di saá de híyanolla.